Moras dengue kontinua sai ameasa boot ba saúde públika iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili. Timor-Leste lokaliza iha liña katulistiwa no zona trópika, nune'e halo susuk dengue fasil tebes atu moris no espalla, tanba ne'e Ministra Saúde Elia Amaral apela ba povu hotu atu hasa'e konsiénsia kona-ba prevensaun dengue, liuhusi hadomi ambiente no jere lixu ho di'ak. Ministra Elia asuntu ne'e hafoin partisipa serimónia inaugurasaun iha Sentru Treinamentu Korea Timor-Leste, Friendship Sport Center Becora, iha tersa-feira, loron 3 fulan Fevereiru ne'e. Governante ne'e dehan, iha tinan hirak antes kazu dengue konsege diminui, maibé iha tinan 2022, fatál liu kazu dengue sai maka'as, no totál kazu liu 5000, no ema lakon vida iha na'in 30 resin. Enkuantu iha tinan 2023 no 2024, governu liuhusi Ministériu Saúde hahú halo prevensaun sedu to'o fulan 3 molok tempu udan, liuhusi atividade fumigasaun iha área sira ne'ebé konsidera área risku. Maibé tuir nia, asaun prevensaun dengue la'ós dalan halo fumigasaun, tanba susuk dengue moris husi lixu, bena lihun, no ambiente ne'ebé la moos no la saudavel. Moras dengue ne'e mós moras foun, mós kala, ita nasaun ida, nasaun ne'ebé mak iha liña de katulistiwa, oh, deskulpa, liña katulistiwa, sin, depois ho mós ita iha nasaun trópika. Entaun, susuk ne'e sempre iha, mós kala. Entaun, saida mak ita atu halo, ita hatene katak ita halo komparasaun ho tinan anteriór sira, hanesan ita dehan katak númeru sira durante ne'e mai hakarak, ita hatene katak diminui, mós kala. Maibé iha númeru mais altu ne'ebé mak iha momentu ne'ebá, iha 2022, ita iha 5000 e tal kazus. Ne'e kala? I ita hatene katak kazus fatalidade nian ne'e mais do que 30 e tal, ne'ebé mak lakon vida. Iha anu 2022. Maibé iha tinan mais agora, ita hatene katak ita momentu iha tinan 2023, 24, ita hahú antes 3 meses, antes udan monu rai, ita halo fumigasaun. Mós kala, fumigasaun katak ita presiza atu halo fumigasaun, halo semprot, mós kala, ba iha kada área sira ne'ebé mak ita hatene katak iha risku nia laran. Ne'e iha 3 meses atrás. Entaun, ita hatene katak prevensaun sira-ne'e mai husi ita-nia konsiénsia rasik. Mós kala, ita konsiénsia rasik katak hanusá. Ita hatene katak susuk mai husi buat ne'ebé fo'er. Susuk mai husi buat ne'ebé ambiente ladún saudavel. Entaun, se ita han, por ezemplu, ha'u, ou ita-boot sira hemu Aqua ida, soe iha lixu, ne'e mós kria ona ambiente ne'ebé la di'ak. Se ambiente la di'ak, ita la fó ambiente ne'ebé di'ak ba ita-nia oan sira. Entaun, ita hatene katak la'ós husi lixu maibé iha parte saúde ne'e mós ita hatene iha bena lihun sira ne'e kala. Durante ne'e, sensibilizasaun ita halo hela. Maibé ami husu ba média sira, atu ita esforsu nafatin, oinsá ita fó mensajen di'ak, ita fó konsiénsia di'ak ba ita-nia povu no komunidade, mós kala, para atu nune'e bele hadi'a, oinsá ita bele lori, neineik ba neineik bele ita fó konsiénsia katak ita soe lixu ida, ne'e fó impaktu boot ba ita-nia saúde públika. Ne'e maka, ha'u-nia mensajen iha momentu ita halo audiénsia ba iha Câmara de Contas tinan, Câmara de Contas Fiskál tinan 2024. Entaun, iha ne'ebá ita hatete kedas katak ho prevensaun lixeira sira ne'ebé mak iha, ho mós ita hatene katak, se ita hatene katak iha repelente hanesan ba iha protesaun, ne'e mós faz parte. Entaun, ita bele hatene katak bele halo prevensaun, ita halo prevensaun antes duké ita halo kurativu. Loos ka lae? Agora daudaun númeru, i hakarak fó-hatene tan katak iha dengue ne'e iha nia klasifikasaun. Loos ka lae? Entaun, iha momentu agora, husi tinan 2025 to'o 2026, ita foti kedas husi dezembru 2026 to'o dezembru, to'o janeiru, i até agora. Entaun, iha époka ne'e ita dehan katak iha la'ós tinan ida tomak ne'e ita iha dengue, loos ka lae? Iha tempu ne'ebé mak ita hatene katak udan, iha tempu udan sempre iha dengue ne'ebé mak flutuasaun aas. Entaun, ita iha totál agora kazus iha simu relatóriu, ita bele hato'o númeru saida de'it, maibé tenke ser iha númeru por eskritu. Iha hotu informasaun husi diretór jerais sira, se númeru ne'e klaru, mak ita foin informa. Labele rona husi média, halo dehan ita-boot sira, maibé kualkér ema ida posting, loos ka lae, kualkér ema ida hato'o iha ne'ebá ita fiar ona, ne'e la loos. Dengue agora, neste momento, ha'u simu relatóriu até inísiu mês de fevereiro, ita iha 1600 e tal. 1100 e tal, haat mak lakon vida, i agora ita halo prevensaun. I agora ha'u hanoin, iha ajendamentu, ita iha ajendamentu, ita ajendamentu, bem, husi dia 2 to'o dia 3, ita halo fumigasaun iha área Dom Aleixo ne'e. Tanba maioria parte munisípiu Dili iha Dom Aleixo, loos ka lae, entaun ita fokus ba iha área sira ne'ebé iha risku nia laran. Iha mós munisípiu sira ne'ebé risku ita tun halo fumigasaun. Agora, fila fali ba ita-nia an, loos ka lae? Ita-nia an, se ita soe, ita fuma sigarru, ita soe iha li'ur, impaktu ba ita-nia saúde. Loos ka lae? Ita han revistadu, ita soe ba rai-li'ur, ita soe ba fahi, ya, impaktu ba ita-nia saúde. No governu kontinua halo servisu sensibilizasaun iha komunidade, aleinde ne'e mós ba mídia sira, atu nafatin hato'o mensajen di'ak, hadi'a konsiénsia povu nian kona-ba ligasaun entre lixu, ambiente no saúde. Presiza hahú asaun simples, hanesan tau lixu iha nia fatin, taka bee nalihun, uza repelente, no kria ambiente ne'ebé moos no saudavel. Prevensaun mak dalan di'ak liu atu proteje saúde no salva moris. Reportajen Ino de Jesus, Bakitu, Televizaun Timor Post.